Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing tui ayŏng adơi kơmơi hăng tơlơi tlaih čun. Tơlơi anai jing hrơi tơm brơi, ană ƀuôn sang Đêga ta hmâo ƀuh ƀing kơnuk kơna Yuan. Ñu trŭn rai pơ Thái anai kơ tui sem lăng ayŏng adơi ƀuôn sang ană biă ta đuaĭ hyu. Tui kơmơi hmâo mă, hmâo ñu rơma čô. Ñu mŭt ƀơi anih, mơ̆ng 6 mông tlam. Ñu mŭt anih Seven, tơlơi sang Sui Mna. Anŭn tơlơi ƀuh ră hơget ñu rai lu mơnuih tơ thắc mắc ñu rai hơget lĕ. Ñu rai sem lăng ƀing mơnuih tơ anŭn. Yua dah ñu rai sem lăng lĕ tui hrơi mơgi hrơi anai, phat kơđi Y Quynh Bdap. Jing ngày 19 anai. Anŭn ñu rai mă mơ̆ng hrơi 7. Ta ƀuh ñu pơƀut pơ anai hyu ĕp sem lăng ayŏng adơi ƀuôn sang Đêga ta. Hơbră hơget ñu ngă. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng tă tăn brơi ană ƀuôn sang Đêga ta. Tŏ mơ̆ng hrơi mơgi, tŏ mơ̆ng hrơi anai, truh hrơi mơgi. Kơdih. Tơdah ih ƀuh ƀing kơnuk kơna Yuan anai, ñu tơbiă hyu mŭt tơma. Ƀing ih mă rup tơ ñu, laih dơ̆ng brơi pơ văn phòng cao ủy, laih dơ̆ng tơña, anăm huĭ tơ ñu ôh. Tơdah ñu kiăng mă tơ ih ñu hmâo tơlơi găl ôh. Anŭn mơ̆n ƀă, anŭn tơlơi mơi tŭm klum, tui kâo kiăng tơña ih biă dah, hơget ñu tui rai lĕ tui kơ sem. Pô ană ƀuôn sang ta pơdih ñu ƀuh rai sem ta pơ Thái hiư̆m pă lĕ tui ih ƀuh. Tơlơi anai kâo ƀuh anai, yang tui mơi tơwa kơ mơtuan, tui mơi ƀuh, tui mơi lĕ mĭn hă. Yua kơ mơi dŏ mơ̆ng anai lĕ mơi ƀuh yua kơ Yuan tui rai, anŭn mơi jing mơi tăn jing Yuan lĕ ƀing Yuan anai. Anai ta jing ta lĕ tăm lăng lăng tơlơi hơdră Yuan ngă. Tơlơi anai anŭn yua kơ ƀuh, tui tơlơi kâo mĭn, tui kâo ƀuh anŭn. Yuan anai huĭ yơh. Yua huĭ anŭn. Lŏn ala tui anai, ƀu hmâo pô khĭn phaih, ƀu khĭn dơ̆ng, ƀu khĭn, mơ̆ ƀuôn sang phaih, mơ̆ đĭ lĕ. Ñu mă krư̆ mă čăm anai jing ƀuôn sang huĭ yơh. Yua kơ ta mơ̆ng anai ngă lĕ. Ta dŏ mơ̆ng anai ta ƀuh anai. Ƀuh đơ anŭn hơdră Yuan ngă lĕ, ta dưi mơdah đĭ. Phaih đĭ. Tơlơi anai yơh Yuan huĭ, huĭ kơ brui anai yơh ñu huĭ. Brui anai yơh, brui yơh djŏp ta mơdah đĭ ƀăng YouTube anai ñu ƀuh tar ƀar lŏn ala thâo hơdră Yuan ngă. Tơm ñu tui rai mơ̆ng anai anŭn ngă. Ta ƀuh anŭn mơgi ƀơdah kơdih dơ̆ng. Ƀơdah kơtơi dơ̆ng. Ta mă rup ñu. Pơ̆i tŭk tep hăng ñu hlâo. Laih anŭn ta anai yua kơ ƀing čơđai kơ ƀuh anŭn tơlơi. Wơ̆t kơ mơi ƀuh mơ̆, samơ̆ mơi jing ƀu thâo krăl kơ mĭn công an Thái kơ mĭn pơprŏng ƀing ñu. Tơlơi anai mơi ƀuh, ƀuh anŭn yua kơ Yuan tui rai mơ̆ng anai ñu huĭ, huĭ kơ ta mơdah đĭ anai yơh. Kơ tơlơi ñu ngă kơ ta dih mă lŏn ala ta bĕ anŭn. Yua ta mơdah phaih đĭ anai ñu huĭ yơh. Huĭ anai tui rai anai kơ ñu čang đa đa lĕ. Plư ƀuh tơdah lĕ ƀuh anŏ anăk čơreh bĕ ta mơ̆ng anai lĕ. Dua ñu čang brơi prăk, brơi lĕ anŭn brơi wĭt. Anŭn lĕ anŭn yơh ñu plư, lĕ anŭn yơh ñu laĭ. Tơdah lĕ kôt lu ƀu ƀơm mơnuih anŭn. Ñu čang găp mă tơm anŭn yơh. Tui kâo ƀuh, tui kâo mĭn. Dua tlâo dơ̆ng lĕ. Yua kơ hrơi 19 anai lĕ. Lĕ arăng phat kơđi. Phat kơđi anŏ Y Quynh anai. Anai yơh ñu tơluh rai ƀing Yuan klin anai. Ƀing Yuan klin anai djŏp mơnơ̆ng ta mơ̆ lĕ mơ̆ anŭn nao brui brui mơ̆ng ta yơh kơ ƀôn Bêră, đa đưm lĕ arăng khan ƀôn Bêră. Yua kơ Jrai met wa khŏm tuan tơm đa rah hlâo ti ƀu mơ̆ ôh, arăng lĕ khan eo ƀôn Am Tao, Huă Msat lĕ. Đăm eo ƀôn Bêră, brơi ƀôn Bêră kơ rơbang. Pơ ƀôn ta lĕ Jrai, bĕ ta đưm đa rah hlâo met wa khŏm tuan lĕ kơ arăng ƀôl arăng yap. Mơ̆ hĭ Yuan anai, eo hĭ Yuan anai yơh. Eo tơ̆ng ƀing čar gơi tông tao kơ dih. Tĕ đuaĭ gơ̆ anŭn, kơ đuaĭ ƀăng gơ̆ anŭn. Anai ta lĕ anai, čang ñu lĕ anai. Hrăp hiăp ñu lĕ, tơ̆ng kơ mơ̆ hrăp hiăp. Hrăp hiăp ñu lĕ anai, ih tleh mă kơ ih, ih mơ̆. Anŭn yơh. Anai ăt sĕ mơ̆. Ta ană tơčô ta, ta anai, tui kơ ƀuh tui kơ đĭ yua ta ƀuh tơlơi tleh tơlơi tơnap. Ta hrăm tơlơi khăp, tơlơi pap anai, hrăm tơlơi đaŏ anai ta thâo. Tơ ƀu hrăm tơlơi đaŏ ta ăt sĕ yua ƀôn sang mơ̆. Anŭn yơh. Ƀôn lan ta dih mơ̆. Mơ̆ kơ hrăm tơlơi đaŏ mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ thâo kơ hơdră Yuan ngă. Yuan mă lŏn ala, Yuan čăm ƀing krư̆ kơđăl. Tơlơi anai mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ mơdah đĭ, mơ̆ kơ lĕ đĭ. Tơdah mơ̆ kơ mơ̆ tơlơi đaŏ, mơ̆ tơlơi gum gôp, tơlơi khăp pap anai. Ta ăt ƀôn sĕ ƀôn sang mơ̆, ƀôn sang kơ tơma kơ ƀôn sang kơ tơ̆ng arăng tăt lă anŭn prăk lĕ Yuan ăk yơh, lĕ ƀing arăng ƀơ̆ng gŭp ti kơ krăn ôh. Hrup hăng lăt khue, lăt khue arăng ƀơ̆ng gŭp ti. Tơ djai kơ ƀuh anai ƀuh tŭ kơnơ̆ng tơlang yơh rai yơh, ƀuh mơ̆ng anŭn djai lĕ tŭ krăn ta. Tơlơi anai mơ̆ kơ duah hyu, anai lĕ mơ̆ kơ čang kơ mơ̆ tơlơi tơm tơ, tơm tơ. Čang kơ lơnge mơ̆ kơ rai hyu, mơ̆ kơ kơ. Čang kơ răm kra, arăng phat kơđi. Biă lĕ mơ̆ng rai anai mơ̆ng ƀing ôh. Yua mơ̆ng rai mơ̆ng anai ngă. Dŏ abih bang ƀơi rŏng lŏn ala, đa yua jơ̆ng tơ mơ̆ng čar Mi rai. Tơl truh mơ̆ng anai ăt sĕ thâo hrăm hĭ. Kơ ƀuh klă tơ kơ pô yơh, Yuan tui hrăm anai, kơ ling lang yơh. Tluh yua mă bruă ăt huĭ mơ̆. Tơlơi tluh yua nao pơ čơ, tơm blai ngŏ hra, ê măm, ăt huĭ mơ̆. Ta dŏ mơ̆ng anŏ anai tơnap tap anai. Anai abih bang anai ta ngă, tơlơi đaŏ Ơi Adai, ană tơčô Ơi Adai ñu lĕ khŏm tleh yơh ñu lĕ, khŏm tŭ yơh hrup Yang Yêsu ñu lĕ. Khŏm tŭ klăm tleh tơnap ñu lĕ. Khŏm, ta khŏm thâo riăng. Anai tơlơi riăng anai. Tơlơi đaŏ anai ta mơ̆ tơlơi riăng. Ta mơ̆ tơlơi. Dua tlâo dơ̆ng arăng ngă čăm ƀing ta, ta ƀuh lu laih, anŭn ta thâo ƀuh, ta thâo tŭ krei tŭ kơčang. Anai ñu lĕ, anai sa drơi akan tŭ kơ ƀăng pơtao đăm dlô ôh ñu lĕ, arăng trah jal yơh. Anai ăt sĕ mơ̆ ñu lĕ, tơlơi đaŏ ta. Ta đuaĭ lĕ dŏ laih hăng arăng. Arăng wai lĕ ta, tlăng ta đăm dlô yơh ôh, čang. Hơjăn hơčô. Lĕ dua čô. Yua anŭn kâo hmâo tơpul. Hmâo tlâo pă rơma čô. Lĕ đăm lu hơčô. Tơ arăng trah jal ta yua ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng pơhiăp tơlơi tliên ta khŏm lơwang mă. Ta khŏm rai ta lăng mă ih. Anŭn yơh. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆n thơ ayŏng adơi kơmơi. Brơi ƀôn sang ta dŏ ƀơi čar Thái anai. Hmâo tơlơi gŏp. Lĕ anŭn ta thâo lăng ƀô̆ mơta ñu, mă mơ̆ng gih kơdih. Ta ƀuh ñu čŏp rup yơh. Ƀuh čŏp rup pơhiăp đĕ yơh, đĕ yơh hlâo, anai ñu čang ngă. Mơ̆ huĭ kơ ñu. Anŭn kah, hmâo bằng chứng, ta dŏ pơ anai ta čang brơi ƀơi UN dih. Lĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆n ta mơ̆n. Đăm ƀuh đăm pru, pru mă eo brơi ƀơi anŭn ôh. Đăm huĭ dih ñu. Eo ƀing ta mơ̆n ta yơh, anai bưp mơ̆n ta yơh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kah thâo klă kơ Yuan pên trŭn ƀơi lŏn ala ta dŏ anai. Anŭn čih kơdŏp anai, ayŏng adơi ƀôn sang. Bơni ih lu, lu bơni abih bang met wa, ih hmư̆ laih, abih bang dŏ ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun. Mrô sa ta anăm huĭ kơ Yuan ôh. Yua hơget lĕ ta hăng ñu lĕ, ñu jơmă ta ñu huĭ mơ̆n. Kơnơ̆ng ñu tlĕ đôč, tơdah ñu mă tăm tơpul ñu ƀu khĭn ôh. Anŭn mơi mơtă mơtăn ayŏng adơi ƀôn sang Dêga dŏ čih anih Thái Lan anai brơi ih mă rup kơ ñu. Quay video kơ ñu, laih dơ̆ng mă video mă rup plĕ anŭn luật sư pia kơ UN dih. Tăp năng ta, tơdah ñu kiăng mă kơ ta, ta mă ñu hlâo anŭn. Ta yua abih bang ta nao mă ta ñu. Pia anŭn công an Thái. Mă bruă ta ñu. Ñu rui nguyên nhân lĕ hơget. Lý do kơ ñu trŭn ta. Yua hơget ñu kiăng tơña ta, yua hơget ta kiăng mă kơ ñu. Anŭn yơh ta hmâo tơlơi dưi, ta mơ̆ huĭ ôh, yua ta lĕ mơnuih UN laih. Ta có quyền ta mă kơ ñu. Ñu rai pơ anai hlơi, brơi kơ ñu rai. Mục đích ñu yua hơget ñu ƀu nao anih pơkŏn ñu rai tui tơlơi sem lăng ayŏng adơi ƀôn sang ta, dŏ anih čih Thái Lan anai. Yua anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi tŭm klôm ră anai ih ƀuh laih, tơlơi arăng Hội đồng Nhân quyền Bảo an Liên Hợp Quốc. Arăng chỉ trích Việt Nam có vi phạm bộ luật nhân quyền. Laih dơ̆ng ñu dŏ krư̆ ñu čŭk sur čar Thái anai mă Y Quynh Bun Dap. Laih dơ̆ng phat kơđi Y Quynh Bun Dap kơ ñu yua sự vắng mặt 10 thŭn. Yua anŭn anai tui rơmă kơ anai. Samơ̆ Y Quynh lĕ ñu mơnuih dŏ djai ôh tui kơ mơsĕ mơi. Ñu mă lĕ ñu ƀu găl ôh, yua dah Y Quynh lĕ thuộc ñu yap mơnuih UN laih. Anŭn mơnuih đaŏ quy chế, đaŏ mơnuih kơ Liên Hợp Quốc quan tâm, wơ̆t kơ mơi mơkar kaĭ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi ñu mă anai lĕ jing ñu soh tơlơi phiăn ƀing Liên Hợp Quốc. Laih wơ̆t Thái tơdah Thái hmư̆ gưt kơ ñu. Samơ̆ tui kơ ƀuh Thái anai ƀu lĕ luh tơ ñu ôh. Lŏn čar Thái anai lĕ ñu mdrŏng. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi khăp ñu hmâo lu đảng, ñu ƀu tui sa đảng cộng sản ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm tơlơi mơi mơtă mơtăn mơ̆n ba, mrô sa ta anăm huĭ ôh. Mrô dua ta thâo mă rup ñu anăn ñu. Ta dŏ plơi pla kar kaĭ ta mă rup mă anăn, mă ih dŏ pơ anai ih khŏm mă rup anăn, mă ih khŏm brơi pơ UN mă bruă tơ ñu. Brơi iâu akŏ ñu dih. Laih hiư̆m pă ƀing mơnuih anai. Tơdah ta thâo anăn ñu, ta răk anăn ñu, ta anai hiăp trực tiếp ñu tui sơkai, lơ̆m, rai lĕ lơ̆m anŭn, rai hlâo dih, mơ̆ng Dak Lak, Gia Lai, rai tôm ayŏng adơi, rai plư ayŏng adơi, adơi pơ anai, ta hmâo rup bằng chứng anŭn. Ta pơdah, laih dơ̆ng tơlơi yơh lĕ, ta mơtăn, anăm huĭ ôh, yua dah bruă anai lĕ. Hmâo, Yuan pia hai bên, tơlơi hiăp Yuan hai bên đều có lợi, ñu lĕ. Vừa hại vừa lợi. Lợi kơ lĕ, lợi lĕ arăng ƀuh ñu tŭ juă anŭn tañ mơ̆n pia đuaĭ. Vừa hại ta tơdah ta ƀu thâo arăng ñu mă hơčâo ta. Tơlơi anŭn hại ta yơh. Anŭn tơlơi anai abih bang bruă ih thâo Yuan anai. Mơ̆ mơ̆ sao kuet pơmă yơh, tơlơi mơtĕč mơčar ñu anŭn. Yuan anai ih ƀuh laih. Ñu ƀu thâo djai, ƀu thâo krăn huĭ yơh. Yua hơget lĕ ñu mơnuih ƀrưh. Ñu hmâo tlô, tơlơi khăp mơnuih, mơnuih ƀai ñu ƀu. Anŭn dua ayŏng adơi kơmơi kiăng tlaih čun mơtă mơtăn ayŏng adơi ƀôn sang ta. Anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai, jing anai lĕ jing lơ 19. Ñu phat kơđi, tơ Quynh, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng hiư̆m pă, tình huống kơ ñu kiăng mă Quynh hă, ƀôdah kiăng tŭ jum ayŏng adơi ta, kiăng plư ta ƀôn sang ta kiăng klĕ. Tui ta ƀuh anai ñu sử dụng mơnuih čar Thái. Tuh prăk kiăng pia klĕ abih bang, ƀing mơnuih ñu yua pơkơdơ̆ng hăng ta ñu. Ñu phat kơđi, yua kơ hăng tơlơi ñu soh tơlơi phiăn, ñu hiến pháp Việt Nam ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơlơi ñu yêu cầu anai Yuan pia gậy ông đập lưng ông mĕt wa. Yua anŭn cộng sản anai lĕ ñu 100% ñu thất bại bởi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Wơ̆t tơpul anih ƀôn gum kơ čar Thái anŭn mơsĕ mơ̆n. Ƀu tui kơ ñu ôh. Yua anŭn tơlơi ñu rai anai rai pơmang pơhuĭ ană ƀôn sang kơ kiăng ană ƀôn sang ta huĭ ôh. Ƀing ñu anai truh Thái mă lĕ kiăng klĕ hồi Yuan pia hồi hương hĭ. Kĭ hră hĭ klĕ hăng tơ ñu anŭn yơh, ñu ngă kiăng. Samơ̆ ih anăm hmư̆ ôh čim tơdui mĕt wa ah. Tơdui ih ƀuh mŭt kơ mă biă kơ lui. Tơlơi ñu ƀlŏr kơ. Ƀu djơ̆ mă, ƀu djơ̆ lui ôh. Hơnai kơ ñu brơi ih dŏ ha blan, dua blan, kiăng mơnuih ñu čem jrao ih. Dah ƀu čem jrao ñu mă krư̆ ih. Tui mă anŭn, rơmah khŏ, mă kơlual kơ. Dŏ pơ Thái dŏ hrŏm kâo. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, krư̆ kơ 12 thŭn dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Dŏ pơ sang anŭn, 9 blan dơ̆ng kơ dŏ lah. Anai lĕ krư̆ 12 thŭn, ih ƀuh yơh. Ñu ƀu lui lah. Ñu ƀu lui ih ôh, tui khŏ anŭn kơ ƀu thâo pho, thâo kơnuk măng ôh. Kơ kơnơ̆ng rai pơ Thái anai mơsĕ mơ̆ng kơnơ̆ng ih ôh. Rơkâo ƀôdah hiư̆m mă bruă, hiư̆m mă ča điện thoại yơh. Samơ̆ klĕ plơi hiư̆m pă. Ñu lĕ đối tượng ñu lĕ. Dẫn đường người vượt biên ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tơm tơlơi soh kơ. Tơlơi lĕ či lĕ kơ thâo ih lĕ. Thâo tơlơi Thái, ƀu thâo, thâo lĕ dẫn đường dơ̆ng. Ñu anŭn phat kơđi kơ. Jing lĕ krư̆ kơ hơnai lĕ phat kơđi kơ. Jing 12 thŭn. Anŭn mơ̆n ta ƀu sa čô rơmah khŏ đôč ôh. Lu mơnuih pơkŏn tơ ih lăng mơ̆n ih lăng. Tui anai tri anai kar kaĭ mơ̆n. Tui rah Liên Quang anai kar kaĭ mơ̆n ih lăng yơh. Huĭ mơi lĕ ƀu djơ̆ ih sem lăng yơh ƀôn sang. Anŭn mơi dŏ anih anai lĕ mơi hmâo kơtŭn mơi, mơi ƀu lĕ lu tơ ñu ôh. Tơlơi tañ pĭ lĕ dua blan, klâo blan. Tơlơi kaih pĭ dua păn. Dua păn, mơ̆n anŭn yơh. Ñu mă yơh. Ta mă mă ñu čem jreo. Ta ƀu mă, ta ñu mă lĕ jing ñu krư̆ lu thŭn yơh. Anŭn mơ̆n ƀă, anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yit lĕ, mơtam mơtam mă ƀôn sang Dega ta anăm rŭng răng ôh. Yuan ñu truh, kar ñu truh, tam ƀut pran nao, nao pơ ñu anai hiăp pơ ñu. Gơ̆t ñu kiăng ri ngă ta. Anŭn mơ̆n ƀă, anŭn jing mơčih rơkâo tơ ih bình luận, mơi pơgŭ đeh, lah dơ̆ng, mơi hmâo mơnit mông, mơi pơdah krăp rơmung đa ƀôn sang kơ sân lăng. Bơni biă mă.